Good morning! Happy Friday morning! Hi, Jonah! Hi, Miss Judy. Good morning! Kumusta day ang kinabuhing USA? Makahimisong. Kasi yung mata, pero may mato, ginaguli. Ay, mao. So, give me 5 reasons na niyani ka sa US. Sa man ron? Ay, mura mag-on-the-spot nga question. Of course! Um, English day, kay syudi ang maminaw, di kasabot. no paperwork. No work at home. Hi, Galoding salary. siya. 5 naman po kag 5 ka nang nagpakalayo-layo ng far from reality o adventure. Wow! Sana all. Pinakaganahan ako ato, I like the most is high salary. Yeah. Second is no paperwork, no work at home. Though the loneliest part is far from the family, but then it's alright because the last reason is adventure. Okay. Indeed, our life is a roller coaster, so sometimes enjoyment, sometimes not that much, but then at the end of the day, we did our part. Yes. Yeah. So now Agree. that you're here in the US, so first week experience, how would you describe it? Um, the whole week is crying time. Crying time again. Murag everyday jud ko mag always kanang crying, homesick nga nag-a-adjust sa family, na-miss yung mga anak. At yun. Hindi ako marunong mag-English. Yun, that's the reality. So, relate mo na yung buhay OFW. Most na akong take before, though I understand how hard it is to be an OFW, but when you are at their shoes, then you can realize that, oh my God, It's not easy. this is it, pancit. I miss pancit. Ansit bihon o dong? Miswa. Lagi. So far, unsa imo'y kasulti sa educational system diri? Very systematic, organized, niya high-tech. No? Murag we're kanang online na tanang transaction, even mag-check og attendance, mag-grades na inana sila ka kuya. Do you mean in making grades is you will be the one to compute or you will just encode the scores? We will just input the score. Yeah, No? yeah, just inputting the scores. But we will be the one to check the outputs of the learners and then Yes. just encode in the system. Muna siya nakanindot as in wow na siya diyang napita. Now, what about with regards to students' behavior? The best. The best. The best or the hardest English na part? maganda. It's the hardest part Yes, actually. the best. The best mas kanang murag ning labaw pa sa behavior sa maestra. Why makatubong? As in, Isay onday. di ba mas nahisiya sa mga batasan sa Filipino compare diri sa batasan sa English lagi ka dahil. Croatians. Dahil aron makasabot sa dahil Ano ka, panagsal no? dahil ana na siya dahil. Sapan ka na. Layra na dahil. No, that's the reality. Ah, sige. Yeah, that's the reality. Dahil ko palabot ya. So sa environment diri nga nata sa isla, though we call it United States of America, but then this island is just a US territory, not just. They are a US territory, but I think many of them didn't know that Virgin Island, one of the Virgin Island is an US territory because there's another Virgin Island which is under the British one. So we're part of the US, though it's considered also a state, one of the states of the US, but it's very different when it comes to culture and etc. So
with regards to our surroundings, anong masasabi mo? So hot. Og hot sa Pilipinas. Mas Murag hot times dere. 2, no? Ah, Diyan ka ng, sige, continue. ka ng, mura putag na sa Philippines. Kanang layo o kung city girl ka, ayaw are. Kaya di ka mabuhi. Pero pareha na mo, ang mga simple og life, kanang dili lagan, okay ra dyan mo may are. In short, probinsya type siya dere. Yeah, wala siya mall, di ba? Nagpakalayo dyan mi sa city kay para daghang ipada sa Philippines. Sige lang day kay kuan man day, we can travel maski asa nga states Ah. gusto nimo kay allowed man ta. Even Canada, allowed ta tungod sa tong visa. So mag-enjoy ra jud ka sa imong ride dere. So anyway, kaning ka-interview na mo ni kinadatuan na mo are. Sana Mao all. na si Jay Mura o si Chris Aquino are ba? Ay, grabe siya. Mao Oh. na interview ko. It's my pleasure. There. Pride and honor. Pride and honor. Kay bago pa mo siya dere. So, ako mo tanan siya kung sa imong mga experiences kay dili lalim. What about sa imong biyahe day? Kinuok ko. Murag it's a very long journey. Ito kanang The number of hours. 20 from Philippines 20, then sa Miami 8 hours, then ani 4 hours. Yeah. So more than 1 day. Worth it ba ang imong pagani? Di pa ko kaingon ko nana ka work, pero so far okay naman. Ingaw naman. Ningaw lang siya. More gyud na siya. So, kanang willing mo ani, willing mo sacrifice para sa family, then why not try applying here? Yes. Sa'yo na ba ang pag-apply diri day? 1 year pa dahil it's a 1 year process. 1 year day ka? Oh, wow. Na-start in September, then basta na. So pang-apply na mo kay September na, it's bare month. Don't start nag-apply. Yeah, it's bare months and then agency man kaday, di ba? So, okay ra ba nga ni-undergo ta sa agency or mas maayo ang direct hire? Ako, murag mas nindot ko mo direct hiring, pero ako guided ko din sa agency. Murag na-adjust sa dyan yung mga benefit ni sa asa ka na side. Yeah. Kung mo direct ka, barato. Kung mag-agency ka, mang-roll ka. Una. Yeah, ako sa dire do agency ni pero okay na po ko kaya among visa sponsor nakatatak sa passport is Department of Education. So, then 3 years po. Unlike sa ubang states, 1 year ra sila. And then private po ang ilang visa sponsor. Yeah, private sila. Pero sa to ako ang Arizona tani. Private, ikaw mo yung mangita sponsor mo. So, dire, doon naka-tie up ka sa Department of Education pero niagi mig agency. Lisod ba ang interview dahil? Murag jama rin. Uy, klaro ang internet connection. Pero Yeah. lisod kay lang language, imong pagsabot slang kaadyo. Sa slang jud kay siya. Kaadyo. Oh. So taga Bolco, taga Cebu si Ma'am. Taga Mindanao jud ko dahil Taga pero sa Cebu Mindanao. na ako nagtrabaho. So muna siya kung ganahan ka mo, apply, why not? Basin pa di ay usa ka sa mapili para next school year. Good luck. Kami po dere as part of preparation, nasa may mga lesson plan pero ang lesson plan is online. Mubo ra sad kay siya. Depende sad gyapon sa teacher. The way ka mo discuss depende gyapon sa teacher. Basta kay ang focus na dere is English, mathematics, social studies, and science. Mura na siyang upat. Di ba dahil? Ikaw rin mabuot sa mga klase, no? Yeah. So kanya siya arang anara. Hoy, no, not that much. MT sa Philippines. School in charge. No. Mali. Mali, buot daw siya. Supervisor na rin. So that's all. So I hope na makalain mo. Gamay, if you have questions, pangutan na lang mo niya. Ako dyan. Bye! Bye! Have a wonderful weekend!